أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين से शुरू करना ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته Rabbana innaka men tudkhilin nara fakat akhzaytahu. Ey bizim Rabbimiz, kesinlikle her kimi sen ateşe sokarsan sen onu küçük düşürdün. Ve zalimler için hiçbir yardımcı yoktur. Ey bizim Rabbimiz, kesinlikle biz bir çağıranın sesini duyduk. O insanları imana davet ediyordu. Şunu diyerek ki anamenu berabbekum, kendi Rabbinize inanın diye. Fa amanna, biz de inandık. Rabbana faghfir lana zunubana. Ey Rabbimiz, bizim günahlarımızı bağışla. Faghfir lana, bizim için günahlarımızı bağışla ve kaffir anna seyyiatena, ve bizden bizim kötülüklerimizi uzaklaştır. Ve tevaffana ma'al abrar, ve bizi hayırlı kimselerle birlikte öldür. Rabbana ve atina ma ve atana ala rusulika. Ey Rabbimiz, bize bahşet, bize her ne ve söz verdiysen kendi Resullerin vasıtasıyla bize verdiği sözlerini yerine getir. Hepsini bize bağışla. وَلَا تُخْزِنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ, ve kıyamet günü bizi küçük düşürme. اِنَّكَ لَا تُخْلِفُ الْمِيَادِ, şüphesiz sen verdiğin sözlere aykırı davranmazsın. Bundan önce narın zikri geçmiştir, azabın nar. Orada Hizye'den bahsedilmemiştir, küçük düşürmek. Ma halakta hazabat tela fakena azaban nar. Ey Rabbimiz, bu kainatı sen boş yaratmamışsın, gayesiz yaratmamışsın. Bizi öyle yaratma ki biz onun gayelerinden uzak kalarak ateşin ödünü haline gelelim. Ve bizim vücudumuzun bir cevazı baki kalmasın. Öyle olmayalım. Bu anlamlardan sonra ben şunu da beyan etmiştim ki kainatı batıl düşünenler, batıl olduğunu zannederler ve bunun bir gayesi olmadığını ileri sürenler, onlara bu dünyada da azap indirilir, savaşlar halinde ve onları sarar. Her iki mana bakımından bu ayet durmadan her iki konuyu kapsayarak ilerlemektedir. İlk surede eğer savaş manası ve dünyada ateş azabı murad alınırsa Rabbana innaka ma tudkhilin nara fakat akhzayta,
bu insanları sen cehennem ateşine sokacağın zaman onun bir gayesi olacak ki onun kibir bozulsun ve onlar küçük düşerek oradan çıksınlar. Gerçek şudur ki savaştan önce kibir olur. Savaştan sonra o kibir söz konusu olmaz ve onların düşüncelerinde büyük bir değişiklik vaki olur. Çünkü orada en kuvvetli ulus dahi savaşta mutlaka küçük düşmüş olur. Siz görünüz. Birinci Cihan Savaşı'nda ve İkinci Cihan Savaşı'nda da Almanların Birleşmiş Kuvvetler Almanların esirleri haline geldiği zaman Almanlar onları küçük düşürürlerdi. Bugünkü filmlerini gösterirler. Çok küçük düşürüyorlar. Ve Almanlar hadde varırlardı. Almanlar bunları nasıl küçük düşürdülerse onun dünyada örneği azdır. Ancak onlar bunların eline geçtikleri zaman bunlarda az ceza vermezlerdi. Fakat belki de yasalar bağlıydılar. Şimdi film göstermek bunların elindedir. Onun için Allah bilir. Kim bunlara ne gibi muameleler yaptılar ama gösterilmiyor şimdi. Ama Kur'an-ı Kerim gösteriyor ki savaş durumunda eğer savaş olarak da tercüme yapılırsa ki caizdir. Cang anlamı da doğrudur. Eğer bu manada alınırsa Allah-u Teala bunlara ateşten sonra zillet konusudur. Küçük düşürme konusudur. Bunu anlamamız lazım. Daha sonra müfessirlerden bahsedeceğim. Orada bunu daha da açacağım. Ateşin azabından sonra niye küçük düşmekten bahsedilmiştir? Fakat daha biz araya girmedik. Lugata gireceğiz. Her iki konu yani dünyada savaşlar vasıtasıyla uluslara ceza vermek ve ahirette cehennem ateşine sokmak her iki konu durmadan yan yana ilerlemektedirler. Akhzata khaziyar raculu küçük düştü. İf'al babından akhzadır. Yani küçük düşürüldü. İster insanı kendi zatından olsun, ister yabancı birisinden bu küçük düşmek her iki manada haziya kelimesi ona uygulanacak. Akhza, khizyun ve hazayetundan if'al babındandır. Müfredat İmam Ragıb'da 278 sayfasında bu tartışma vardır. Akhzayata khaziye yakhza khaziyen ve khizyen galla ve hana ve kila ve fi baliyatin küçük düştü, musibete yakalandı. Khaziyahu khaziyatan khazayatan ve khazan istahya minhu ve istahyahu. Bunun bir anlamı haya manası da vardır bunun kapsamında. Öyle küçük düştü ki insan onun neticesinde çok utanç duyar. Bu anlamda vardır. Bu azap konusunun kapsamındadır bunlar. Daha sonra al-khizyu al-havanu vel-ikabu vel-budu vel-nadamatu ve aslul khizye yustahya minhu. Küçük düşmek, uzaklık, nedamet, khizyundan murad insana utanç veren bir şeydir. Akhzallahu fulanın fafaddahahu, onu küçük düşürdü. Akrabul mevared. İnnaka man tudkhilin nara fakad akhzayta. Dakhalahul khususu fi mavazin minha. Hazreti İmam Razi diyor ki
من تدخل النار فقد قوله إنك من تدخل النار فقد أخزيت عام دخله الخصوص في مواضع منها إن قوله تعالى وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا يدل على أن كل المؤمنين يدخلون النار وأهل الثواب يصانون عن الخزي. أن الملائكة الذين هم خزنة جهنم yusanuna aynı kelimedir, korunmak manasında. İmam Razi diyor ki bu kelime geneldir. Bazı yerlerde buna husus dahi var bulunur. Fakat bu genel anlamı vardır bu. Herkes cehenneme mutlaka girecektir. Ve in minkum illa variduha kana ala rabbika hatman makdiya thumma nunajjil lezine ittakav. Bu thumma tahsis yaratmak içindir. Onlardan bir taife cehenneme girmelerine rağmen kurtarılacaklar. Şimdi bu ayetin tercümesi insan öldükten sonra lazimen cehenneme gidecek. Bu bir inançtır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunu aynı ayetin tefsiri esnasında şiddetli bir şekilde reddetmiştir. Çünkü diğer ayetler, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri bunun aleyhinde şehadet ederler. Kur'an-ı Kerim der ki onlar ondan uzak tutulacaklar. O kadar uzak ki onun sesini dahi duymayacaklar. Cızıltı, hafif ses, sanki insan çok hafif sesle konuşur. Onu dahi duymayacaklar ve cehennem coşku halinde olacak ve oradan gürültü çıkacak. O kadar uzak tutulursa ki onun sesini bile duyamasınlar, o zaman azap onlara asla ulaşamayacak. Onun için onun bu anlamını beyan etmek bu ayette de aykırıdır ve Araf suresinde ki konu ile de çelişki halindedir. Hiçbir yerden ispat edilmemiştir ki cehennemde Allah-u Teala'nın salih kulları oraya sokulacak ve daha sonra çıkarılacaklar. Fakat bu ulemalar bu ayeti aynen kelimesini kabul ettiler. Onun anlamlarını da düşünmediler yahut bazıları düşündüler, bazıları düşünmediler. Onun için bu zorluğa girdiler. Karşılaştılar. Biraz itildikten sonra çıkarılacaklar ama herkes cehenneme gidecek diyorlar. Çıkarıldıkları zaman tahsistir orası. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam buna tam aksine ben size o anlamı okuyacağım. Bu konu hakkında diğer fikirleri de size anlatacağım. Tercümesi de yazılıdır. İmam Razi diyor ki bu geneldir fakat has konu da buna ilave edilmiştir. Bütün müminler ateşe gidecekler ancak sevap ehalisi küçük düşmekten korunacaklar. Diyor ki azab iki çeşittir. Birisi ateş azabı ki yakandır. Birisi küçük düşme azabı ondan sonraki. Fakat akhzayta sen kime ateş azabına soktuysan sen onu küçük düşürdün. Burada detaylı olarak tartışma yapmıştır. Çok enteresandır. Melekler dahi cehennemde olacaklar. Orada çalışanlar, görevliler. Onlar geladun şedadun dahi ateş azabından korunacaklar. Küçük düşmek azabından.
जिस्मानी लहा हसना तहदीद मिन अज़ाबिल नार अज़ाबिल खिज़्य वल खजालत। इमाम राज़ी जिक्र करते हैं कि Hazreti İmam Razi diyor ki hikmet लोग ऐसे हैं हुक्मा birçok hikmet dolu insanlar öyle insanlar vardır. Bunun manevi anlamlarını beyan ettiler. Burada ateş azabından zahiri ateş azabı değil, aksine günah neticesinde insanın kalbinde bir ceza olarak ateş orada alevlendirilir, odur. खतरनाक है जो ज़ाहिरी आग Ve zahiri maddi ateşten daha tehlikelidir bu. Bu hizye ateşidir. Diyor ki İmam Razi, diğerlerin ismini söylemeden zikrediyor onlardan ve der ki onların yanında अज़ाबुन नार के बाद रसवाई पर मुतनब्बे azabun nar ayetinden sonra küçük düşmeye işaret ediyor. İşte manevi azab budur. Eğer manevi azab maddi azabdan daha kuvvetli olmasaydı onun için ateş azabından sonra küçük düşürülmekten bahsedilmezdi. Diyorlar ki geçmiş bilginler bu tercüme verdiler. Hizye kelimesinden murad manevi azaptır. Ve ilk azap ateş azabı maddidir. O bakımdan bunun sırasının sebebini beyan ediyor. Diyor ki hizye önce olur. Ne zaman insan ateşe atılırsa ondan sonra ne demek küçük düşürülmek? Bunu halletmek için diyor ki ateş azabı kendi zatında iyidir. Ancak onun dışında dahi insan nedamet azabını dahi çeker ve o da netice çıkarır. Bundan anlaşılır ki ateş azabından bu azap daha kuvvetlidir. Yoksa bu daha önce küçük azaptan bahsederdi ve ondan sonra büyük azaptan bahsederdi. Daha sonra büyük azaptan bahsetmesi gösteriyor ki hizye küçük düşürmek. Bu da ateş azabından daha büyük olduğunu gösterir. Bu tefsir-i Taberi'dir. Tabri'dir bu. Kâla bazıhum mâna zâlike Rabbena inneke men tudkhilin nâre min ibâdika fetuhalliluhu fîhâ faqad akhzayta. Kâla ve lâ yukhzâ mu'minun basiruhu illel cennete ve en uzziba bin nâre badal azab. An Anasin fi kavlihi Rabbena inneke men tudkhilin nâre faqad akhzayta kâla men takhallala. Diyor ki bazılarının yanında Rabbena inneke men tudkhilin nâre se murad öyle insanlardır ki orada ebedi olarak kalacaklar. Yani onlar günahkardırlar, ebedi olarak kalacaklardır. Fark budur. Mümin olmalarına rağmen, kurtulmalarına rağmen bir müddet için ateşe girecekler. Bu ebedilik konusu günahkarları ayırıyor onlardan, pak insanlardan. Onlar çabuk necatta kavuşacaklar. Hazreti Anes'ten rivayettir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, tadkhulun naradan muradel insanlardır ki ebedi olarak cehennemdedirler. Bu doğrudur. Uzun zaman cehennem azabı vardır. Fakat bundan bu delil çıkarmak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bazı kimseler az müddet için gidecekler, bu doğru değil. Tam başka bir konudur. Burada yalnız öyle insanlardan bahsedilir ki ebedi olarak cehennemde kalacaklar yahut uzun zaman orada kalacaklar. Eğer bu mana olursa kendiliğinden müminlerin oraya girmenin ihtimali dahi bitmiş olur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu ayetin açıklamasında diyor ki bu ayette upuzun bir konu vardır.
Ayna Kemalat-ı İslam'dan ben bu kadarını aldım. Bu ayete beyan etti ki muttakiler dahi o ateşin masından uzak değildirler. Ateş onlara dahi dokunacak. Bundan murat budur ki muttakiler bu dünyada ki bu darul ibtiladır. Değişik şekillerde çok erkekçesine bu Allah için kendilerini bu ateşe sokarlar. Her çeşit cehennemi kabul ederler. Her çeşit yahut her çeşit cehennem ateşi tutuşturulur onlar aleyhinde ve sabır ve rıza ile bu ateşten selamet çıkarlar. Bu murattır. İm minkum illa variduha. Sizlerden her biriniz mutlaka ona girecek. Sıkıntıya düşürürler, eziyet çekerler ve zelzele olurlar onların üzerine ki hiç kimse onlardan başka tahammül edemez ona. Hadiste sahih vardır ki insana gelen ateş dahi nar-ı cehennemdir. Cehennemin ateşidir. Bir mana daha beyan etti. Bir mümin bu dünyada birçok defa ceza görür. Diğer insanlar için hadise olarak kabul edilecek olan hadiseler Allah-u Teala onun mümini bir ceza olarak verir bu dünyada. Bu mağfiretin Allah-u Teala'nın başlamasının güzel bir yoludur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyan etmiştir. Ve Mesih Maud aleyhissalatü vesselam onu anlamıştır. Yoksa biz oraya kadar ulaşamazdık. Diyor ki eğer azap, cehennem azabı Allah'a isnat edilirse mutlaka o dünyada, bu dünyada verecek. Ve kendi zevkiyle oraya ulaşmış olan ateş azabı Allah-u Teala'nın rızası için insanın cehenneme girmesi yahut yabancılardan hazırlanan ateşe eğer kabul edilmezse de hadis bu konuya dikkatimizi çekiyor ki insanın her gün günlük olarak çektiği sıkıntıları Allah-u Teala ceza olarak yazar. Güya sanki ateş sözü bir ateş halinde humma ateş halinde bazen insan diyor ki ateşim çok yüksektir, yanıyorum. Kanserin hastaları bana geliyorlar, diyorlar ki başından ayağıma kadar sanki ateş içindeyim. Eğer mümin olursa Allah-u Teala mümin burada bir rahmet alameti dahi vardır. İm minkum illa variduha. Böylece onun hakkında bu dünyada da tamamlanmış oldu. Ancak gayrimümin yahut kafirler için Allah-u Teala der ki bu dünyada da azap vardır ve gelecekte de azap vardır. Onlar için bu azap gelecek için azaptan kifayet etmez. Onun yoluna engel olmaz. Sonra dedi ki ikinci hadiste vardır mümin için bu dünyada behişt cehenneme dönüşür. Yani Allah-u Teala'nın yolunda sıkıntıya girmesi cehennem olarak görür onu ve bu cehenneme severek girer ve tam olarak kendisini cennet içinde bulur. Aynı şekilde birçok hadis vardır. Onların özeti şudur ki mümin bu dünyada cehennem ateşini almış olur ve kafir cehenneme zorla oraya sokulur. Ancak mümin Allah-u Teala'nın rızası için kendisi bu ateşe girer. Bunu başka bir yönünü de beyan etti. Mümin düşer ateşe fakat kurtarılmak konusu dahi ona uygulanır. Görenler zannederler ki büyük bir azap içindedir. Ancak ona Allah-u Teala öyle bir teselli verir. Kalp huzuru verir ki o durumda lezzet bulmakta olur. Hz. İbrahim Aleyhisselam hakkında dedi ki ya naru kuni bardan ve salaman ala İbrahim. Onda bu yoktur ki ateşten murad biz onu ateşin girmesine izin vermedik demiyor Allah. Dikkat edelim. Dedi ki ya naru kuni bardan ve salaman ala İbrahim. Ateş sen soğuk ol. İki mana vardır. Birisi genel mana budur ki
düşmanlar ateşi tutuşturdular. Fakat o ateşten istifade edemediler. İbrahim Aleyhisselam'ı yakmadan önce muhalifetin ateşi söndü. Bir mana budur. İkincisi bu ki Hz. İbrahim Aleyhisselam hangi sıkıntıya sokulduysa Allah-u Teala o sıkıntının azabından onu korudu. Ve her sefer emir verdi ki ya nar kuni bardan ve selaman ala İbrahim. Ey ateş benim kulum ve İbrahim'e soğuk ol. Dünyada dahi o azap gelirler. Mümin eğer hadise şeklinde de olursa hiçbir insanı ateşe hummaya girmez, yani ateşim oldu diyorlar ya, ona girmek istemez. Allah-u Teala onu bu dünyada bir ceza olarak görür ve onun hesabı burada temizlenmiş olur böylece. Rabbana innaka man tudkhilin nara min ansara kada Hazreti Musleh Mevud radıyallahu anh'un notlarında yazılıdır. Ansarın birçok kısmı vardır. Akraba, dost, evlat. Fakat Allah'ın önünde hiç kimse yardım edemez. Onun için bunlara güvenmek yerine Allahu Teala'ya güvenmeliyiz ve onunla alaka kurmalıyız. Şimdi tekrar bu ayete geliyorum. Rabbana innaka man tudkhilin nara fekad akhzaytah. Bunda bir anlam daha önce beyan etmiş bulunuyorum bu dünyanın. Bu dünyada cehennem ateşini, yani ateş, savaş ateşine sokulanların zikri oldu. Onları batıl görürler. Bu konuyla alakası vardır. Dünyayı batıl kabul edenlerin ilerlemeleri kendileri için bir cehennem yaratmış olurlar. Ve onun neticesi kesinlikle küçük düşürmek olur ve böylece onların kibirleri bozulurlar. Kibir bozulmanın konusu Kur'an-ı Kerim ile kesin bir şekilde ispat edilmiştir. Ve bunun sonucunda bunların mizacı mutlaka İslamiyet'i kabul etmeye hazırlanacak. Bu da Taha suresinde beyan edilen konunun aynısıdır. Paramparça edilecekler ve la tarafiya evacen ve la amta. Sen orada ne yükseklik görürsün ne de çükür. Hepsi eşit olacak. Yomezin yettabiuna daya. Şimdi zamanı vardır. Kabul artık o dahi kabul etsinler. Bu demek ki dünyadaki ateş azaplarından bahsediliyor. Ve gün geçtikçe bunlar küçük düşerek kendi kibirleri bozulacaklar ve küçük azalacaklar. Bu şu anda dünyada vardır bu. Ve Hindistan'da ile büyük savaş, Cihan Savaşı'ndan sonra bunların yaptıkları muamele Cihan Savaşı'ndan önce mümkün değildi. Kibir değil, düşünceler dahi vardır. Ki insanın elinde olmuyor. Zengin birisi uzun zaman fakirlerin durumu hakkında asla düşünemez. Bazı kimseler uzun zaman padişahlık yaparlar. Onlarda hayırlı kalbi sahibi olursa yine bilmez ki mahkum olmak ne demektir. Ancak onların kavminin bir kısmı mahkum edildiği zaman ve onlar zannederler ki hürriyet nedir? O zaman fakir kavimlerinin fikrini dahi yaparlar. Uzun zaman hür olmaktan mahrum kalmış olan. Bunun neticesinde onlar için Allah-u Teala necat konusunu yaratır. Hizyon anlamsız değildir. Çok güzel konudur. Batıl konusu vardır. Allah-u Teala batıldan temizdir, uzaktır. O demiştir ki benim hiçbir işim batıl değil demiştir o. Bu kainatı mutala etmek ne kadar yaparsanız batılı göremezsiniz diyor. Bu ayete düşünmek ile de insan düşünür ki Allah-u Teala'nın beyan ettiği cezalarda da batıl yoktur. Batıl anlamsız, gayesiz bir işe denir. Hizinin ne kadar cezası varsa ateş azabından sonra onların hepsi bir gayeyi tamamlamakta olurlar ve bu dünyada dahi o gaye yavaş yavaş durumu değiştirmektir.
ve yüce kavimleri, yüce kavimlerin islahı murattır ve o hiziden olabilir, yoksa değil. Eğer küçük düşmek hissi olmasa o zaman bunlar zayıf ve düşük kavimlerin durumuyla onlar asla sempati gösteremezler. Mizaçlar yavaş yavaş değişirler ve bu mizaçların değişimi bu yüzyılda apaçık olarak biz onu görmekteyiz. 14'den önce başkaydı. 1939'dan sonra yahut 40-45'ten sonraki mizaçlar değişiktir ve bu caridir. Galiben 3. cihan öyle olacak ki ondan sonra İslamiyet'in üstünlüğü için bunların mizacı artık uygun hale gelmiş olacak. Onun için yalnız ceza olmuyor, bir gaye olur onun arkasında. Ve herkesi yok olacak demek doğru değil. Baki kalacaklar. O zaman la evaca olan peygambere tabi olacaklar. Onun için asla doğru değil ki gelecekteki savaşlar bunları %100 yok edecekler. Kavimler kibirlerinin bozulmasından bahsetmiştir, helak olacaklarına. Eğer aciz ile İslamiyet'e girerlerse uzak değil ki İslamiyet'e girdikten sonra yine saygıdeğer kalacaklar. Çünkü bunda ilerleme maddesi vardır. O İslamiyet'te de cevherini gösterecektir. Bu konuyu anlamak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözü, cahiliyete üstün olan şimdi de üstündür. Bundan murad bu değil ki cahiliyetin üstünlükleri İslamiyet'te de devam ediyor. Orada murad güzellik ve salahiyet bakımından cahiliyet zamanında olağanüstü bir şekilde güzelliğe sahip ise İslamiye'ye gelince bunlar daha da parlayacaklar. Ve küçük düşürülerek atılmayacak. Bu zilleti kabul ederek İslamiyet'e girmek onların mertebelerinin yücelmesine sebep olacak, düşmelerine değil. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bakın. Nasıl kibirli biriydi, ne yüce şanlı olarak orada dolaşırdı. Hiziyeden dolaştı. Allah için ki bizzat onu kendisi kabul ettiydi. Onun mertebesini daha da yükseltti ve devam ettirdi. İlk eshabların durumu Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh'unun ve diğer eshabların durumu da aynen öyledir. Hazreti Ömer ve diğer birçokları İslamiyet uğruna küçük düşmeyi kabul ettiler ve o zillet gayesiz değil, onların mertebelerini daha yüceltti. Burada iyi, dünyada iyi olanlar, onlarda yetenekler olur ki parlayabilsinler. Eğer İslamiyet'i kabul ederlerse onların dereceleri azalmayacak. Onlar için bir müjde vardır. Onların güzellikleri korunacak güzel bir şekilde. Bu öyle bir konudur. 3. dereceli kavimler için burada üzülecek bir taraf yoktur. Onlar için mesaj vardır. Siz dahi o güzel, bu insanlarda bulunan güzelliklere sahip olunuz. Yoksa İslamiyet'ten sonra buna yine üstün olacaklar. Allah-u Teala insaf eder. Onun yasası mutlaka kendini gösterir. Sizin bir üstünlüğünüz vardır. Bir çeşit üstünlüğünüz. Din bakımından siz onlardan daha hayırlısınız. Ancak bunlar İslamiyet'i kabul ettikleri zaman eğer dünya bakımından dahi bunların güzelliklerini benimsemiş olmazsanız onlar yine üstün olacaklar. Onun için hiçbir zillet bu dünyada gayesiz değildir ve batıl değildir. İkinci yönü, kıyamet günü azaptan sonra akzeta. Eğer kıyamet konusuna girersek man tudkhilin nara fakat akzeta ve mali zalimina ve mali zalimina min ansar. Ne kadar savaş varsa burada bütün katılanlar zalim olurlar, fakat buna rağmen ayrım yapar ince bir şekilde Allah. Bazıları vardır ki bu savaşın ilk sorumlusu olurlar
ve gerçekten bu savaşların başlangıcı onların zalimane düşünceleri neticesinde ya zalimane amelleri neticesinde olur. Öyle insanlara yardım edilmezler böyle insanlar. Onların karşısında suçlular dahi olurlarsa ve genellikle pak salih olmazlarsa da bazı yerlerde nispeti kararlar verilir. Tartı bakmaz ki burada ne var ve öbür tarafta ne vardır. Öbür kanatta ne vardır. Yüke bakar ve ona göre karar verir. Onun için her kim nispeten az olursa o yukarıya çıkacak. Zalimin dünyadaki zalimler diğerlere mukabil fazla zalim olanlar, onlar için yardımcı olmayacak. Yani sonunda onları yenilgiye uğrayacaklar. Her ikisi için küçük düşmek vardır. Fakat birisi için yenilgiye uğramak var. Birisi için yalnız azap ve küçük düşmeye kadar iş kalacak. Fakat bu işler onlar için hayıra vesile olacak. Kıyamet bakımından bunun anlamı şu olacak. İnneke men tudkhilin nara fakat akhzayta. Ya Rabbi, sen her kimi ateş azabına soktuysan fakat akhzayta. Kad kelimesi gösteriyor ki bu sonradanki karar değil, önceki karardır. Çünkü Arapçada bir sözlük vardır. Kad geçmişten önce olursa iş bitmiştir demek oluyor. Sen onları zaten küçük düşürmüş oldun. Onun için ben buna yardım etmiyorum. Bu konuyu benimsemiyorum, bu düşünceyi. Ki azaptan sonraki zilletten bahsedilmiştir. Azap durumundan bahsediliyor. Azap nedir? Onları küçük düşürmek nar-ı cehennemdir. Onlar bu ateşe sokulacaklar. Onun için manevi anlam çıkaran bir taifeden bahsetmiştim. Biraz anlaşmazlık vardır onların konuşmasında. Fakat ateş azabına dahi manevi diyenler kesinlikle eski insanlarda vardı. Eğer orada beden yok ise maddi olamaz bu azap. Onun için bu azaba manevi demek gerek mecburiyettir. Ve manevi azap bazen mütemessil olur. Cisim bulur, cisimlenir, şekillenir. Dünyadaki tecrübemize yakın olan bir cisime gelir. Bu manevi azap olduğu halde bedensel olması Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhun tekrar dirilmesi konusunda nasıl aydınlattıysa aynı şekildedir. Bu konuda tektir. Ve bütün İslami tarihte ulemaların konuşmalarında, onun yorumlarında, tefsirlerinde hiç onu göremezsiniz. Ruhun içinde bir insan ölünce başka ikinci bir ruh ortaya çıkarılır. Ve ilk ruh beden mukabilinde latif olan bazı zalimlere daha fazla zalim olanlar ceza görecekler. Her kim zulümde birinci oldular. Aynı şekilde ruh dahi nispeti bir şekildedir. Bizim bedenimize mukabil latif olmasına rağmen ruh olarak isimlendirilir. Onunla alakalı olarak onun her tecrübesine manevi diyeceğiz. Doğrudur ki manevi azap olacak. Öyle bir azaba girecek. Fakat Mesih Aleyhisselam diyor ki o ruh ikinci bir ruhun bedeni haline gelecek. Uzun zaman bir evrimden sonra geçerek yepyeni bir doğuşa girecek. Ve kıyamete kadar uzun bekleyiş bu hikmete tabidir. Latiften daha latif olan yaratış ki bir ruh olarak yaratılmaktadır. Bütün merhalelerden tam olarak geçsin. Ondan sonra öyle bir duruma gelecek ki Allah-u Teala onu kaldırsın. Ve bu ruh beden haline gelecek. Bizim bedenimiz gibi olmayacak. Öyle bir bedendir ki Kur'an-ı Kerim diyor ki siz onu anlayamazsınız. Siz düşünemezsiniz hatta. Biz ne şekilde sizi kaldıracağız? Ancak nispeti caize bakımından
Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bir nur vermiştir. Bu ruh mutlaka olacak. Fakat ona mukabil beden gibi olacak. Ve bizim bedenimiz mukabiledeki ruhun bedeni yoktur. Onun için o bedenin başka bir anlamı vardır. Fakat nispeti olarak onun azabı bedensel azap olacak. Ve azap mütemessil olarak onun için öyledir. Nasıl ki bu beden ateş hissederse aynı şekilde o da azabını ateş olarak görecek ve ruh ondan eziyet duyacak. O bedende doğmuş olan. Bu konudur. Kad akzeta da. Daha önce zaten küçük düşürmüş oluyor Allah-u Teala. Murad budur ki ya Rabbi sen kimi ateşin içine sokarsın? Senin okunda karar vermiş oldun küçük düşürülmesi konusunda. Ve sen kimi küçük düşürürsen ondan hiç kimse kurtulamaz. Ve ikinci manası şudur ki o ateş aslında küçük düşmek ateşidir. O da tutuşturulacak ve çok korkunç bir azap şeklinde onların üzerine musallat olacak. Bu mali zalimine min ansar, o durumda dahi zalimlere bir yardımcı olmayacak ya zalimler için. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam zaliminin konuşmasından bahsetmiştir. Bu ayet ile alakalı olarak dahi vardır. Ancak bu konudan bizi uzaklaştıracak zalim, az zalimden murad kötülüklerde zalim olanlar murattır. Elif lam burada tahsisin faydasını vererek öyle bir taifeyi ayırmaktadır. Bazı zalimler vardır ki hayırlar konusunda kendi canlarına zulmedenlerdir. Hamala hal insanine ukana zalumun cehula. O örnek Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam alıyor. Aynı şekilde Muktasid ayetinin işaret ederek diyor ki bazen bir tek kelime mutezat şekillerine uygulanır ve her iki anlamda onun anlamı kemale ulaşmak olur. Zalim, kötülüklerde dahi son olan, kendi gayeye mukabil çalışan ve zulüm eden diğer insanlar olsun fakat kendi canına zulüm eden olsun. Bir anlamı budur. Bir manası budur ki kendi canına öyle zulüm eder ki onun neticesinde Allah-u Teala ona merhamet eder. Ve onun zulmü rahmet ile sonuçlanır. O az zalimin hayırlı insanlardır. Ve onların hayırının kemali bakımından zalim denmiştir. Onun için her kim kendisini kendi canına zulmeder, kendini ateşe sokar, sanki intihar etmiş olur. Fakat Allah-u Teala'nın için bunu yapanlardan onun için onun kötü neticesinin çıkmasına izin vermez ve onu da soğutur ve daimi mükafatı verir. Rabbana innana semena munadiyen yunadi lil imane. Ey bizim Rabbimiz, biz duyduk bir çağıranın kelimesel olarak munadiyen herhangi bir çağıranı duyduk. Fakat burada yücelik bakımından bu nakire tekil olarak beyan edilmiştir. Çok yüce bir munadi ki elif lam koymaya gerek yoktur. Zaten odur. Şehirlerden bir şehir diyoruz mesela. Bir tek şehir. Bazen bir şey o kadar yüce olur ki onu mahsus etmek onun yüceliği değil, onun yüceliğini düşürmek olur. Sanki başkaları da vardır. Munadiyen demek öyle bir munadidir ki onun yüceliğinde bir asla şüphe edilmez. Sanki o vardır, başkası yoktur. Böyle munadinin sesini duyduk. Yunadi lil imane. İman için çağırıyordu. Bunun üzerine lügat tartışması bazı müfessirlerin, ben önce beyan ediyorum. Munadi kelimesi nereden çıktı? Genel olarak nida kelimesi bu ses anlaşılır
revaç bulmuştur. Fakat bunun maddesi başkadır. Ses değil. Nida, yaşlılık, nem denir. Nida kelimesi oradan çıktı. Nadi, munadi oradan çıktı. Nem ve şebnem için, çığ için dahi bu kelime kullanılmıştır. Şecerun nedyanun, yemyeşil ağaç, taptaze ağaç. Bütün bu anlamlar Tacül Urus dahi vermiştir. Muhit dahi ve Ragib dahi vermiştir bu anlamları. İbn Faris demiştir ki bunun temel anlamı bir yerde olmaktır. Nem vardır. Halbuki nemde bir yerde onları toplamak anlamı vardır. Çünkü toprak kuruduğu zaman hava munbassa olur. Yani dağılır, dağılmış olur. Nem onları toplar. Onun için neda kelimesinde toplamak anlamı vardır. Bu doğrudur. Ancak ayrı bir konu değil, bunun kapsamındadır. Bu konuyu dahi açarak İbn Faris Tac, Muhit ve Ragib beyan etmişlerdir. Seslenmek konusundan bunun anlamı bir mecliste toplanarak konuşmak demektir. Nadahu munadat. Burada nadva dahi vardır, meclis. Ve an-nudva cemaate denir, bir yerde toplanan. Darun Nadva Hindistan'da da vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir Darun Nadva Arapların dahi vardı. Mekkeli Kureyşlerinin. Bu Darun Nadva konusu orada toplanmak anlamındadır. Ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki nedve iki çeşittir. Birisi yaramazlık için olur. Öteki hayır için olur. Burada munadiye yunadi tartışmasında bu şimdi olacak. Söz konusu ne çeşit nida murattır ve neden? Nedve bir yerde toplanmak demektir. Ancak eğer toplanarak ihtilaf sözleri yapılırsa ve fesat söz konusu olursa böyle bir nedvenin anlamı isim bakımından küçük düşmektir. Yoksa nedva toplayan, hayır için toplayan olmalı. Bu insanı insanıyla birleştirir. Kur'an-ı Kerim bu konuyu açarak demiştir. Necva. Nadva'da onu göremezsiniz. Necvadır. Darun Nadva'da necvalar olurdu. Kelimeler birbirine yakındır. Onun için nedva diyordum. Birdenbire aklıma geldi. Necvadır. Ancak Nadva'nın necvasıdır. Nadva'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde necvalar, istişareler yapılırdı. Ve nedva konusunu tam aykırı bir işlem yapılırdı orada. Allah-u Teala der ki hayır için istişare olsun. İnsanlar hayıra davet edilsinler. O güzeldir. Munadi çağıran öyle sese diyecek ki orada yaş nem konusu olsun. Nemli toprakta büyütme kuvveti olur. Kuru toprakta olmaz. Munadi aynı hatırayı hatırlatır. Adam Aleyhisselam ile birlikte olan. Adam Allah-u Teala çağırdığı zaman şeytan itiraz ettiydi. Sen onu topraktan, yaş topraktan yarattın, balçıktan, kılçık değil pardon. Sen beni ateşten yarattın, ateş yakar. Allah-u Teala fazla delil vermedi. Çünkü öyle yanlış bir şeydi ki reddedilmeye değerliydi. Helaketin yeteneklerine niye kibirlenirsin? Büyüyen yetenekler kibirlenmeye, böbürlenmeye değerdir. Bütün ateş kuvvetleri yaşlı topraktan yenilmiştir. Allah-u Teala hayatı da sudan yahut balçıktan yarattı ve ateş ona üstün çıkamadı.
ve gün geçtikçe o ateş üzerine üstün çıkmaya başladı. Şimdi insan ateşe üzerinde zafer kazanmıştır. Tayyareler yapmıştır, gemiler yapmıştır ve toprak ve şimendifer vesaire hepsi yaş toprağın ateş üzerinde üstün çıktığının delilidir. Şeytanın iddiası ya başka birisinin iddiası doğru değil. Şimdi soru şudur. Annada hangi kelimeden çıktı size anlatıyorum. Burada munadiden murad lugat ve tefsir sahipleri iki anlam beyan ederler. Birisi şu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem murattır ve birisi derler ki Kur'an'dır. Onu daha sonra beyan edeceğim. Şunu beyan etmek istiyorum ki bence burada nidanın asıl bütün anlamları bunun kapsamındadır. Ve murad budur ki öyle çağıran yetenek toplama yeteneğine sahiptir. Onun toplaması ilerlemek ile ilgilidir. Sizin ilerlemenizle ilgilidir. Onun çağrına cevap verirseniz bir silsile doğacak sizin ilerlemenizin ve bu silsile öyledir ki nasıl bir fidanlar biterler sonra meyve veren ağaçlar haline gelirler. Bu işte bu kelime vardır bunun kapsamında. Onun için bütün bu lügatlar şecerun nediyanun diyorlar ki yemyeşil ağaçlar, meyveli ağaçlar, ona nediyan denir. Munyadi'de de aynı anlam vardır. Şecere-i tayyibenin anlamı. İçinde meyve vardır. Ve çağırmak anlamı da vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çünkü herkes nedadan mutlaka çağırmak anlamını almıştır. Onun için her kim hal lisanı ile çağırırsa o da munadidir. Ses ile çağıran dahi munadidir. Çağırandır. An-Nadva, Darun Nadva, ben bütün bunları beyan etmiş bulunuyorum. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bir şiiri vardır. Orada da dahi nidanın anlamını biz anladık. Yoksa yalnız eğer ses olsaydı biz bunu anlayamazdık. Allah-u Teala'nın hamdi vardır. Ve ondan sonra Resulullah'ın medhine dönüşür. Diyor ki inni amutu ve la tamutu muhabbati. Ben öleceğim ama benim sevgim asla ölmeyecek. Yudra be zikreka fit turabe nidai. Senin zikrinle benim toprağımın nidası konuşacak. Cevap verecek senin zikrine. Senin zikrin hayat vericidir benim için. Şimdi buradaki nida kelimesi en güzel manada bir itlak olunur, uygulanır. Sevgide yaşlar olurlar. Benim zahirde kuru toprağım senin zikrinle teru taze haline gelecek, taptaze haline gelecek. Ve orada sevgi nemi olacak ve o konuşacak. Ne güzel kelamdır. Nidanın asıl anlamları dahi bunun kapsamında olsun. Daha eskiden ben onu sevirdim ama şimdi daha da seviyorum. İkinci tartışması nidadan sonra seyyiadır. As-su'u kullu ma zagummul insana yagummu insana gam, hüzüne sokan, ister maddi olsun ister dini işler olsun. Minal umuri dunyaviye vel ukhraviye ve minal ahvalin nefsiyete vel badaniyete vel haricete min favat malin ve cahin ve fakde hasimin. Fakde hamimin. En yakın dosta hamim denir. En yakın dost.
dostluğunda bir sıcaklık olur yahut fedakarlık maddesi bulunur, ona hamim denir. का ये है हर वो चीज जो इंसान Anlamı şudur ki निजात बख्शे insanı üzüntüden necat veren yahut üzüntüye sokan, ister dini işler olsun yahut uhrevi ahiretteki işler olsun, इंसानियत से हो या बदनियत से nefs halleriyle yahut bedeni işleriyle olsun yahut harici işlerle olsun alakası, चले जाने mal ile इंसान होने के haşmetin zararı ile eğer bunlar elden geçerse, giderse, bununla da alakalı olsun yahut bir akrabanın फौत हो जाने yahut en yakın dostun ölümüyle alakası olsun. ये सारी सैया की तारीफ है Bütün bunlar seyyiyenin tanımıdır. नापसंद करे खुला करे Nefsin sevmediği हर वो वाकया her जिसको या hadise, olay yahut üzüntü, hastalık hepsi bunun kapsamında olacak. Nefsin sevmediği सैया कराते हैं seyyiye olarak isimlendirilir. Ancak bu mana bu bakımdan doğru değil. Kur'an-ı Kerim'de seyyiye kelimesi öyle manada da kabul etmiştir ki nefsin hoşuna gider. Ancak kötü olur. Ve sonunda çok zarar verici olur. सैयात हैं जिनका इंसान को पता Ve aynı şekilde seyyiyeler vardır. İnsan onların farkına dahi varmazlar. Nefsin içinde gizli olur ve insan onlardan lezzet duyar. हर वो चीज Seyyiyeyi sınırlandırmak, sanki öyle her şey तकलीफ महसूस करे ki nefs ondan eziyet duysun, bu doğru değil. जो Her kötülük इंसान महसूस करे या ना करे insan ister onu hissetsin, ister जो उसे hissetmesin, onu batıl kılan, yüce gayelerine aykırı olan seyyiye bunlardır. फिर कस्बे सैया का कुरान शरीफ में देखा Sonra kasbe seyyiyedanın zikri nasıl vardır Kur'an-ı Kerim'de? وَلَا مَنْ كَسَبَ سَيِّيَّةً لَمَا تَسْتَعْجِلُونَ بِالسَّيِّيَّةِ जो सैया कमाएगा Her kim seyyiyeyi kazanırsa ona ceza görecek. لَمَا تَسْتَعْجِلُونَ بِالسَّيِّيَّةِ Seyyiyeyi elde etmek için niye çabuk davranıyorsunuz? Bu niye koşturuyorsunuz? Ben seyyiye öyle bir konuysa insanın hoşuna gitmeyen, o zaman bu Kur'an-ı Kerim'in bu ayetin anlamı nedir? Lazimen, और अपनी manen ve अपनी असलियत के kunhu bakımından, asıl bakımından ayıplı olan, kötü olan, sonunda insanın faydasına aykırı olan Allah-u Teala ona sayyi eder. İster insan farkına varsın, ister varmasın. फिर सैया वो चीज है जो Sonra seyyiye öyle şeydir ki mutlaka zarar verir. का असल इंसान है Ve seyyiyenin aslı mahasıl insandır. Allah'tan gelmez. अंदर से पैदा Aksine insanın içinden doğar. असाबा का मिन हसनत Ma asabaka min hasenetin fe min Allahi. अल्लाह की तुम्हें हसन पहुंचेगी Sana elde ettiğin her iyilik अल्लाह की तरफ से आएगी। Allah tarafından gelir. असाबा का मिन सैया Ve ma asabaka min sayyiatin, किसी मुसीबत में मुब्तला करती है फमिन नफ्स ve seni bir sıkıntıya sokan bir kötülük fe min nefseka, seni kendi nefsinden doğar. वल हसनत व सैयत वरमान है Vel hasenetu ve seyyiatu बेएतबार अक्ल व शर ahduhuma bi itbaril akle ve şerri. और सैया दो किस्म पर हैं दो Hasana ve sayya iki kısım vardır. İki kısım ile alakalıdır. Darban. ज़रब आता है मिसाल के लिए भी लफ्ज़ ज़रब इस्तेमाल होता है Örnek yahut misal için, फरमाया मन जा बिल हसन kısım için kullanılır. Faman ca bil hasanate felahu aşru amsaleha जो भी ve men ca bis seyyete fela yuzza illa mislaha. चीज़ करता है नेक Her kim बजा लाता है iyilik yaparsa, hasen ile gelirse 10 çeşit elde edecek. Her kim kötülük yaparsa fela yuzza illa mislaha, दूसरी किस्म हसन onun eşitinden daha fazla ceza verilmeyecek. ज़ालिक मा तफ़िक़ु तब मा यम तफ़िलु
तबीयत के लिहाज से Hasana ve seyya tabiatın itibarı iledir. ये मुफ्रदात रागिब ने Müfredat-ı Ragib उसी तरह खोल दिया जो bu konuyu açmıştır. बात कह चुका हूँ। Demin beyan ettiğim sözü desteklemektedir. Hasene iki çeşittir, seyye de iki çeşittir. Bazen insan haseneyi kötü zanneder, halbuki iyi olur. Bazen seyyeyi sever, halbuki kötü olur. लाजिमन बुरा नतीजा पैदा Ve onun için lazimen kötü netice doğurur. Tabiat bakımından. मुराद गुनाह है Ancak ikinci seyyeden murad günahtır और वो ve kötülüktür. जानबूझकर भी इंसान करता है मगर वो Bilerek insan yapar. Fakat orada seyyeden murad yalnız kötülük olur. Ve kötülüğün cezasını görecek. Bu tartışmada zunubun tartışması yapılmıştır. Zunubun seyye ile ne alakası vardır? Çünkü bu ayette bir dua vardır. रब्बना फाग़फिर लना ज़ुनूबना Der ki Rabbana faghfir lana zunubana ve kaffir anna seyyiatena ve tawaffana ma'al abrar. क्या चीज़ है Der ki seyyiye nedir क्या है इनका आपस में क्या रिश्ता है ve zunub nedir? Bunların ne alakası var birbirleriyle? वो तरक Vakila zunubu tarkut taate ve seyyiatu fi'lul maasi. को कहते हैं Zunub itaati bırakmaktır बदी के ve seyyiat kötülüğü yapmaktır. Bu ayrım doğru değil. Bu sunidir, yapmadır. Asıl mana olarak böyle bunun bu caiz değil. Çünkü zunub hepsi insanın zaafı zaafına uygulanabilir, ona itlak olunur. खुदा का नबी जुनूब से Allah-u Teala'nın bir peygamberi dahi zunubdan istiğfar eylemektedir. Orada zambının kelimesi beşeri zaaf. Bazen öyle işler vardır ki yabancıların önünde iyilik sayılacak. Amme insanlarda bulunursa iftihar edecekler. Bizde bu vardır. Fakat peygamberlere kendi şanına göre ona baktıkları zaman onu küçük görürler. Ve kendilerinde dahi aynı gözle हरकत ख्यालात को ज़्यादा देते हैं आम इंसान का तसव्वुर भी वहाँ नहीं पहुँचता इसकी मिसाल her insan peygamberler bunu öyle yaparlar ki her bir insanın gözü oraya ulaşamaz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın वाक़या से ताल्लुक़ आपके सामने खूब bir hadisesiyle bu alakalı olarak onu beyan edeceğim. Birinci halife radıyallahu anh ile alakası vardır. Derece anlatıyorum size. Bir yerde çok yüce hayır olarak görülen başka bir taraftan bakıldığı zaman zamb olarak insanın önüne çıkar ve mümkündür ve hayret verici bir şekilde bu örnek bütün bu konuyu aydınlatmaktadır. Hazreti Halifetül Mesih radıyallahu anh bir defa Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mesaj gönderdi. Şimdi zamandır siz ilan edin ki ben Hanefiyim ve ahli hadis değilim. खलीफतुल मसीह अव्वल जो मुजस्सम Birinci halife radıyallahu anh tam aşk vardı, itaat ederdi. O da buna cevaben bu şiir Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yazdı. मैं सज्जादे रंगी को Bama saccade rangi kun garat pire muğan goyat ke salik bexabar na buvad zirahu resmi manzil ha. तुम्हारा रहनुमा और Eğer senin pirin, senin liderin, şeyhin derse ki kendi seccadeni ile, içki ile doldur dese aynısını yap. सालिक Çünkü salik हुआ करता राह और रस्म मंजिल menzile giden yolun iyi bilmekte olur. Ondan gafil olmaz. Şimdi bunu kari okuyan okursa vecde girer. Birinci halife radıyallahu anh ne güzel şanı vardı. Ne feda, nasıl fedaydı, nasıl aşkı vardı. Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunu zamb olarak gördü, hayır olarak değil. Çağırdı. Dedi ki हनफियों का क्या अकीदा है Hanefilerin inancı nedir? ये नहीं कि कुरान सब Bu değil mi ki Kur'an üstündür. Sonra hadisler ikinci derecededir. Kesin olarak kesin hadisler. Eğer onlar olmazsa लाल होगा
o zaman istidlal olacak. Tam kelime bilmiyorum ama bu konu aynen böyledir. Birinci Halife Hazretleri dediler ki और आपने हाँ किया या आपने तौफीक फरमाई वैसे ही खुद ही बताया कि ये evet belki doğru mu dedi hatırlamıyorum. आपका क्या Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki sizin düşünceniz ne? Bu değil mi? जुगा लिया और बहुत ही शुरू Başını eğdi ve utanarak geri döndü. Murat buydu ki ben seni sıddık olarak görmek istiyorum. İmanul Acaiz dahi bir yer vardır ama sıddıklık olmak ister ki efendinin sözünü yalnız körü körüne kabul etmesin. Ben onu kötü görüyorum ama mutlaka iyi olacak. Bu şan değil. देखने की सलाहियत पैदा करो। Bunun onun işini iyi görme yeteneğini yarat. Çünkü onun o zaman her işi iyidir. Eğer bu gözle bakmazsan o zaman siddik olamazsın. मजमून है जो Ne güzel konudur. नेकी के निस्बती हाल Zamb ve hayırın nispetini beyan eder. Onun için zem ve seyyede bu fark vardır. Birisi itaatın adımı yok. जो खुदा ताला Her hata को से एक Allah-u Teala'nın beklentisine aykırı da büyük bir zata görülen zamb olur onun için. के लिए वो अजीमुशान नेकी बन Ve amme insanlar için o yüce bir hayır olur. Peygamberler istiğfar ederler, günahın istiğfarını eylemezler. Kendi yüce derecelerinden beklenen beklentilerine göre üzüntü duyarlar. Belki ben bir yerde hata yapmış olabilirim. Ki beni bu küçük, benim şanıma aykırı olmasın. Sayya. Öyle bir kötülüğe denir ki insanın zatı ve onun fiilleriyle, işleriyle bağlı olsun. İster onu görsün, ister o görmesin. Ve birçok yerde amellerde cari olur ve insan onu hissetmez. Onun için Allah-u Teala dua öğretti ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati amalina. है वो जम के कायम मकाम Burada şurur zambın yerine geçer. Seyyiat-ı amale namdan murad fitri adetlerdir. पैदा होती हैं मगर Zambdan doğar. Fakat ikinci fıtrat haline gelmiş olur. Ve mustakil insan ile birlikte olur. की दुआ है O seyyiattan korunmanın duasıdır. Onun için burada dahi seyyiat kelimesi zamba mukabilin bunun anlamı budur. या सा का जो Ve seyyianın yahut sa'anın बयान किए हैं manası Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği. Bu ayetlere alakalı olarak değişik yönleri anlatmak için ben size onun örneklerini veriyorum. Sağ kötü olmak demektir. Sıkıntı duymak. Sağ sabila. Bir yol vardır kötü bir genel manada. Amel olarak onun zararlı olmasıyla alakası vardır. Bu ameller kötü netice doğuracaklar. Ve onlar zarara girecekler. Sağ makanu yamalun. Onların yaptıkları neticesiz kalmayacak ve mutlaka kötü neticeyi doğuracaklar. Ve sıkıntıya sokmak le yasu'a vujuhakum. Yasu'a mı? Yasu'u. वो लिखा हुआ है जेर जबर की इख्तियार कर लिया कि नहीं करे ले यसुआ में होना चाहिए ले के साथ तो फिर वो मंसूब हो जाएगा ले यसुआ वजूहकुम ताकि वो तुम्हारे चेहरों को नुकसान Le yasu'a vujuhakum. Sizin çehrelerinize zarar versin, sıkıntıya soksun. Yahut küçük düşürsün. चेहरे हैं Vucuh çehreler demektir. मुराद यहाँ Çehreten murat burada yalnız çehre değil, her kötülüğün, her insana ulaşan kötü haber mutlaka insanın çehresi üzerinde onun etkisi görülür.
tefsirlerini beyan etmiş, detaylarını beyan etmemiştir. Ne gibi sıkıntılar size vermek isteniyordu. Fakat çehrenin rengini değiştiren ve orada sıkıntı amarelerini yaratan her şey su kelimeyle beyan edilir. Ve vücuhakumun bir anlamı liderler demektir. Yabancılar üstün geldikleri zaman liderleri küçük düşürürler. Aynı konuyu Saba Melikesi, kraliçesi beyan etmişti. Şehirlere girdikleri zaman küçükleri büyütürler ve büyükleri küçük yaparlar. Size üstünlük o bakımdan verildi ki sizin liderlerinin yeteneği kalmamıştı ki liderlik yapsınlar. Liderlik yeteneğinden artık uzaklaşmışlardı. O zaman Allah-u Teala ceza vererek yabancı kavme çağırdı ki sizin liderinizi küçük düşürerek onları küçük durumlara düşürsün. Küçük insanlar haline getirsin. Bu mana Yesu vardır. Çok büyük zarar dahi murattır. İnkılabi zarar murattır. Günah dışında ceza dahi bunun kapsamındadır. Çünkü burada suyu kelimesi girenlere isnat edilir. Fakat Allah-u Teala tarafından bir ceza olarak bir resim çizilmektedir. Kendi amelden ortaya çıkan su bazen Allah-u Teala diğerler insanlar vasıtasıyla netice olarak onu size varid kılar ki tanıyasınız ki sizin amelinizin aslı neydi? Si yasu'a bih velamma ca'at rusuluna nutan si'a bihim. Hz. Lut aleyhisselam hakkında da vardır ki azab melekleri azab haberini alarak oraya gidince bu helak olacaklar deyince pis insanlar idiler ve sıkıntı verirlerdi Hz. Lut aleyhisselama. Si'a bihim, onlardan sıkıntı duydu, sevmedi, yüzünde bir amare belli oldu ama kötülükle alakası yok. Su kelimesi peygamberler hakkında da kullanılabilir. Ancak orada yalnız sıkıntı anlamında olacak, kötü anlamında değil. इसका फिर ग्रामर क्या बनेगी? यसू हो सकता है. हाँ, वो यही सिर्फ नहीं है. Yesu le Yesu adil le Yesu u. आखिरी जो वाव है वो गिर गई है. Son vav düşmüştür ve ondan sonraki Yesu olacak. Yesu'a olamaz. Cema olarak. Gramer budur, böyle olmalı. Le Yesu'a değil, le Yesu'u'dur. Aslında Yesu'u idi. Ve cem kelimesinde Yesu'u olmalı. Demek ki bir harf düşmüştür. Eğer vev olmasaydı, illet harfi olmasaydı onun üzerine bu nasab olurdu. Orada bu kelime mevcut olmadığı için her ne kadar harf baki kaldıysa o beyan edilmiştir. Su kötülük, kötü. Lam yasum su'un. Onlar bir sıkıntıya girmeyecekler. Badalahum sayyatu, bütün bu anlamlar geçmiştir. Al-Maida le yuriyahu kayfa yuvari sa'ata ahi. Burada Bedavi bu manla vermiştir. Naş. Ancak bu doğru değil. Yuvari sa'ata ahi'den murad bir ölünün durumu eziyet verici olur. Kendi kardeşinin bu durumunu gizlesin ki insanın hoşuna gitmesin. Naş olursa insanın hoşuna gitmesin. Onun için naş denemez. Naş'ın ortaya çıkardığı manzara su olarak beyan edilmiştir. Favasvasa lahumuş şeytanu,
liyubdiye lahma ma vuriya anhuma min sav'atihima. Bunun tercümesi, بعض लोगों ने bazı kimseler bunun mealini अंदरूनी अज़ा लिए हैं, onların iç uzuvları olarak aldılar. Onları gizlemek için. Ki onlar ortaya çıksın. मुराद नहीं है। उनके अंदर Halbuki bu murad değil. Onların içinde bazı zaafların eğilimleri vardı. O belli olarak ortaya çıksın. Onun için şeytan Adem ve Havva'yı वरिया अनहुमा kışkırttı. Le yubdiye lahuma ma vuriya anhuma min sav'atihima. भी बदियां थी, Onların gizli kötülükleri açık olarak dışarı çıksın. इसमें एक और मफहूम भी ये बनता है कि हर Bunda başka bir anlam dahi vardır. Her insanın içinde dahi onun kötülüğü vardır, seyyiyesi vardır. सय्यात Min şuru seyyiatina ve seyyiati amalina da seyyiat kelimesi insanın tabiatındaki zaaflar seyyiat kapsamındadır. मुसीबत बदकार इंसान गंदे अमाल वाला वामल सालिहात वलल मुसी Musi, kötü insan, işleri kötü olan. जो इमाम राजी Tefsir bakımından İmam Razi beyan ediyor. Birisi şudur ki ये दो ही आरा हैं, एक iki düşünce vardır. की तरफ Birisi Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e munadi kelimesini ona isnat ederler. Kavlane ahad o ma'nev Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Vava kavlul aksarin, çoğulun sözü budur ve delilu kavlu ta'ala udu ila rabbeka ve dayen ilallahi beiznehi vesaire vesaire. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Resulullah'a söz verilmiştir. Udu ila sebile rabbeka, emir verilmiştir. Kendi Rabbine doğru çağır. Dayen ilallahi beiznehi ve siracın munira. अल्लाह के इज़्न के साथ सारी दुनिया को बुला Allah-u Teala'nın izniyle bütün dünyayı çağırmaktadır. रहा है, जैसे Ve öyle apaçık delillerle sanki güneş birisini çağırmakta olsun. Siracın munira. सूरज है जो चढ़ गया है, Güneştir artık çıkmış olan. Ve onun çağırmasında bir aslında karanlık yok. Gizlilik yoktur. Doğruluğa çağırandır. Tamamen. Burada da munadi anlamı vardır. O kadar kuvvetli bir delil vermesine rağmen दूसरे माने को चल Allame Razi ikinci anlamları üstün tutmaktadır. O da şudur ki Kur'an murattır. Resulullah değil sallallahu aleyhi ve sellem. युराज अन्ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन आगे बताता हूँ इमाम राजी क्या कहते हैं। उनकी दलील जो मैंने पढ़ी थी उसका खुलासा ये है, Delilini okuduydum. Özeti şudur. आज भी बुला रहा है। Kur'an-ı Kerim bugün dahi çağırmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir. Onun için yunadi caridir. Resulullah ile alakalı olarak bu doğru değil diyor. Halbuki bu delil değildir Emirül Müminin diyor. कि कुरान Eğer buna dikkat edilirse ki Kur'an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bahşedildi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in diliyle cari oldu. Resulullah'ın sözleri Allah'ın sözleri Resulullah'ın sözleri oldu. Ve bu sözler devamlıdır. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuyla alakalı bir ilhamı vardır. Bazı kimseler itiraz ettiler ona. Fakat gerçek şudur ki Allah'ın sözleri bazen kulun sözleri haline gelir. Ma yanteku anil hava in huve illa vahyun yuhada dahi vahiy nutku Resulullah'a isnat edilmiştir. Nutuk bunu yapar. Vahiy Allah vahiy eder. Asıl murad Resulullah'tır. Kur'an diliyle konuşmaktadır. Ve Kur'an onun sesini ilerletmektedir. Kur'an kendisine indirildi. Bir insana inmedi. Onun için nadi ve munadi de aslında ilk olarak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve Kur'an bir vasıtadır kendi sesini götüren. Ve sel gibi bir insan dahi bazen güzel bir söz söyler. Orada bir düşmanlık söz konusu değil ise.
çabuk zihin akıllı insanlar idiler. Bir şeyler anlıyorlar. मोहम्मद मुराद Aynen bu anlamını alıyorlar. Muhammed muraddır Kur'an ile birlikte. वो मुनादी Elinde Kur'an olan Muhammed bu o munadidir. Onun için Kur'an kendi zatında munadi değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in elinde kendi dili vasıtasıyla Kur'an muradi olmuştur. उसका लफ्ज़ियत अल्फाज हैं सेल के नेमली मोहम्मद Selin kelimeleri şudur. कुरान ये बिल्कुल सही इस मामले में Doğrudur. Muhammed Kur'an elinde varken ये बहस उठाई गई है कि मुनादी और bu tartışma yapılmıştır. Munadi ve yunadi kelimelerini çoğaltmakla ne faydası vardır? Bakıyorsunuz bizim bilgi sahibilerimiz çok derinlemesine inmişlerdir. Bazı kimseler o kadar derinlemesine indiler ki afaki manzaralardan mahrum kaldılar ve bunu afaki olarak okumamız gereklidir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayelerinden birisi buydu. हमरे की नजर से न पढ़ा जाए Kur'an-ı Kerim'i açık bir gözle bakmayalım. परवाज परिंदा Uzakta iken biri okuyalım. Nasıl bir yükseklerde uçan bütün manzarayı görür. O öyle bakılsın. Ve her ikisi खुद मोमिन Kur'an-ı Kerim है कि तुम mümine anlatmaktadır. Siz üst gözüyle de bakın bize ve iç gözüyle de bakın. मुफस्सिरीन ने Nefsinize dalarak bu müfessirler çok büyük çaba sarf ettiler. Bunların çoğu yakın ve ince gözle, sevgi gözüyle ama sınırlı bir dairede Kur'an-ı Kerim'i okudular. Ve bu tefsir inceliklerini hiç kimseye öğrenemezdi. Munadi'den sonra yunadi demeye ne gerek vardı? Yunadi lil imanı. Bunun üzerinde ki tartışmalar tefsiri kebir ile alakalı olarak size beyan edeceğim. ज़कर निदा मुतलकन सुम्मा Zakarın nida mutlakan summa mukayyeden bil imanı लिशानिल मुनाद tafhiman leşanil munade leannehu la munadiya azama min munadi yunadi lil imanı elam annahum talabu minallahi ta'ala fi hazat duae salasata aşiya evveluhuma uflanun बसानियन ufranu zunub ve saniyen takfiru seyyat ve salisuha an takuna तुम माल अबरार vefatuhum ma'al abrar. कहते हैं कि मुनादी और युनादी के अल्फाज जमा करने से Diyor ki munadi ve yunadi kelimelerinin çoğaltmanın anlam gayesi budur ki Allah mutlak nida मगर साथ Allah-u Teala mutlak nidadan bahsetti fakat munadinin yüceliği için iman ile bunu sınırlandırdı. İmana çağıran dedi. Başka bir yöne değil. तीन चीजें तलब की हैं Allah'tan bu duada 3 şey talep etti. Güfran, zunub, tekfir, seyyiat. अलामा ज़मश्करी का हवाला दे Allame Zemakşiri'nin referansını okuyarak Tefsirul Kasmi'de şöyle yazılıdır. Zemakşiri diyor ki oradan almalıydık. उनके मुकाबले पर अगर असल दिया जाए तो ज़्यादा अच्छा है और यकीनी हो जाता है Eğer direkt olarak aynı eserden alırsa o zaman daha kesindir. Keşşaf'dan olursa asıl referansı çıkarsınlar. Çıkarsınlar. Eğer dersen ki munadi ve yunadi çoğalmanın gayesi nedir dersen ben diyeceğim ki önce mutlak nida ve ondan sonra iman ile mukayyet kılarak zikre munadinin yüceli beyan edilmiştir. Çünkü hiçbir munadi imanı çağırandan daha büyük olamaz. Kısacası bütün müfessirler değil onların çoğu yüce müfessirler sebebini bu olduğunu beyan etmişlerdir. Daha sonra zunub ve seyyatın tartışmasına girdiler. उनके साथ वफात से क्या मुराद है इसलिए आखिरी बैत Onlarla birlikte ölmek bu son tartışmadır. Ve tevaffana ma'al abrar. के साथ वफात Ya Rabbi bize
hayırlı insanlarla birlikte öldür. Bu konuda मुफस्सिरीन ने रोशनी डाली है वो müfessirlerin çoğu aydın tuttular. Derler ki ana ma Şafii fi hazihil शाफी के साथ fikrate. Ben bu konuda Şafii ile birlikteyim. Filan ile birlikteyim. होती है कि जो मसला कुछ Murad bu olur ki onun mesleği neyse, onun inancı neyse benimki de öyledir. Mal abrardan murad bu olacak ki ben बेकोकारी की हालत में hayırlı insanlarla birlikte öleyim. मैंने ही मेरा वही हाल Benim aynı düşüncelerim, hayırların durumu neyse benim de aynı durum olsun. İkincisi hayırların toplumuna girsin. Bu beyan हाल पर ज्यादा hayırlarda yazılmaktan daha दलालत करती derin anlamlarını kapsamaktadır. Birisini hayırlar arasında yazmak budur ki zaaf olsun ancak yine de hayırlı yazılsın. Ancak मेरा शुमार hayırlarla birlikte beni say. Murad budur ki bu ulemaların katında bu konu daha kuvvetlidir. नेकी की हालतें मेरी Onların hayır durumları benim hayır durumlarım olsun. Ve %100 aramızda hem fikir olalım. इन्नी माशाफी İnni ma Şafi फिहाज मसला fi hazihil ben bu konuda Şafii ile birlikteyim. İnsan külliyeten aynen aynı meslek ve inancı benimserse eğer ihtilaf olursa o zaman bunu denemez. Murad budur ki Ya Rabbi öyle bir durumda bize vefat ver ki hayırlı kim sen bildiğin hayırlı kim insanlar ise biz de aynısı olmuş olalım. Bu konuyu Hz. İmam Razi başka bir ayetiyle de bağlar. O da Nisa suresinin ayeti kerimesidir. की खातिर पेश करते हैं Peygamberlik anlamlarını beyan etmek için diyoruz. इमाम शाफी कहते Ulaika ma'allazine anamallahu aleyhim. Aynı konudur. हैं अल्लाह अलैहिम क्या है यानी Anamallahu aleyhim'in anlamı neyse onlarla birlikte bu demek değil ki nerede mükafatlandırılmış olan olsunlar biz de onların içine oturalım. Bizim yolumuz, bizim düşüncemiz, bizim hayat tarzımız %100 aynısı olsun. Mükafatlandırılmış olan insanların durumu neyse ve bu mertebelerden वालों में हम जरूर जाएं hiçbir mertebesi bir tek mertebesine mutlaka ulaşalım. Hepsi değil. Onlar arasında Nebi, Sıddık, Şehit ve Salihler vardır. 4 mertebe maiyet kelimesi dahi bununla halledilmiş oldu. Hal oldu. Fakat ben daha da kuvvetlendiren bir örnek veriyorum. Sonra bir tartışma daha vardır. Fagfir lana ondan sonra niye dedi? Fa ceza kelimesi için gelir ve bir tevbeden bahsedilmemiştir. Biz inandık. O zaman niye bağışlanalım? Ve tevbenin zikri yoktur. दुआ मांग रहे हैं ईमान की जरूरत Ve ceza isteniyor. İman edersek bu ceza bize ver. Ondan sonra ikinci konu vardır. Fagfir lana zunubana. Eğer Rabbana fagfir lana zunubana ve kaffir lana seyyiatina. Günah eğer bağışlanırsa ulema tartışıyorlar. Tövbeden sonra bağışlanacaklar. Eğer tövbe olursa o zaman seyyiat nereden çıktı? İlk olarak tövbe vasıtasıyla bağışlansınlar. Ondan sonra seyyiatın korunmanın duası. Bunun anlamı nedir? तौर पर Son olarak वो है कि माल अबरार şudur maal abrar. पहुंचाने की जो O durumda नतीजा निकाल duruma bunun son neticesi çıkarılmıştır. Bu ne demektir? Bugün mü şey yapalım, yarın mı şey yapalım? उसको वैसे खत्म कर लेते हैं कोशिश कर Bunu bitirelim diyor. मैं आपको Çaba sarf edelim. Ben size usulen जो उलमा ने बातें की हैं kelimesel olarak dahi ulemaların ve topluca olarak dahi onların tefsirlerini size beyan etmiş bulunuyorum. Şimdi size anlatıyorum. Ve galiba ben bu konuda daha önce birçok hutbe vermiş oldum. Burada çok yüce bir kelam
eski ayetlerle birlikte devam etmektedir. Onun eski ayetlerle alakası nedir onu düşünmek lazım. O da şudur ki को बातिल नहीं समझते, kainatın batıl olduğuna inanmayanlar arasından peygamberler ortaya çıkarlar. खुदा तक जाते हैं और Daha sonra Allah'a ulaşırlar onlar. अपने पैगाम Ve Allah onları seçer kendi mesajını vermek için. ऐसे उलूल Ve peygamberlik o ulul albab dışında kimsede göremezsiniz. Ve ulul albabın son yeri nebüvvettir. Bu bir mesajdır. Onun için bu konuyla bağlamaktadır. El-Munadi'nin kapsamındadır. दूसरा वो लोग जो मुनादी İkincisi, munadi kabul edenler aynısı olurlar. कायनात को नहीं समझते बल्कि Batıl olarak kainatı kabul etmezler, düşünürler. Zikir onların düşüncelerine üstün olur. Ve böyle insanlar asla hiçbir zaman munadiyi inkar etmezler. अपने रब की तलाश करें। Çünkü onlar zaten Rablerini aramakta olurlar. Nebüvvet durumundan önce dahi eğer bu gibi insanlar olursa, kainat üzerinde düşünen, zikir ilahi yapanlar, Allah-u Teala'nın sevgisinden söz edenler, Allah-u Teala onların zayi olmasına izin vermez ve bu insanlardır ki peygamberlik sesine lebbek diyenler olurlar. Şimdi munadi ile birlikte yunadi ile iman edilmiştir. Bunun anlamı şudur ki खुदा ताला siz kainatta के मुशाहदे करते हैं, Allah-u Teala'nın vücudunun delillerini müşahede ediyorsunuz. Fakat buna rağmen bir vasıta iledir. Bir refleksiyondur. Bir resimdir. Sizin gözlerinizin önünde Allah değildir. और खुदा अलग है। कायनात Kainat ayrıdır, Allah ayrıdır. Kainatta resimler görürsünüz. Fakat bunlar yeterli değil. Aslında Allah-u Teala ile birleştirmek için gereklidir ki birisi o Allah ile mulaki olmuş olsun. अंदर की O mulaki olan iç yolunu göstersin. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği, görerek dışarı çıksın ve sonra çağırsın. Gelin ben gördüm, o mevcuttur. Bu son gayeye जिनका जिक्र पहले चले आ रहा है कि उलुल अलबाब daha önce zikri geçmiş olanlar buna yolculuk ederler. Ulul albab. Şimdi orada iki söz vardır. बहुत ही लतीफ अंदाज है कुरान का। Bu çok latif bir konuşma tarzıdır. İman ettikten sonra düşünenler dahi bunun kapsamındadırlar. तो खुदा का जिक्र Ve düşünürler ve Allah-u Teala'nın zikri üstün olur. Onlar da bunun kapsamındadır. Yani kuvvet bakımından onlar da mümindirler. İlk durum beyan edilmiş olan onların temel durumdur. Yetenek durumu. İman etmemiş ama imane hareket edenler. Diğer insanlar iman ettiler, munadi ortaya çıktı. Onların durumu daha üst derecede bu ayetlerde beyan edilmiştir. İmanın zineti neticesinde onlar bu yolda yürüdüler ve onların durumu budur. अगर तकवा के साथ Sanki düşünmek eğer takva ile olursa, Allah sevgisiyle olursa, eğer iman olmasa da iman yeteneğini yaratır ve munadinin sesini duyma yeteneğini yaratır. Eğer onlar iman eden olursa o zaman daha da güzeldir. हर हालत में Düşe kalka और खुदा के जिक्र पर Allah-u Teala'nın रहता है। zikrinin etrafında onun fikri dolaşır. दोनों का एक ही है। Ve netice her ikisinin neticesi aynı olur. Bazı kimseler derler ki batıl değil. मुनादी तक रसाई नहीं, वो भी यही नतीजा निकालते हैं। अगर वो Munadiye kadar erişmemiş olanlar Allah-u Teala'nın zikriyle düşünsünler. Ama yine onların neticesi yabancıların dış neticesidir. मुनादी को पा लिया, Bazı insanlar munadiyi yakaladılar. Kabul ettiler. Onlar yüce bir şekilde derler. Çünkü tecrübe sahibi insanlardır onlar. ताल्लुक कायम कर लेते Allah-u Teala'yı görürler. Onunla alaka kurarlar ama munadi vasıtasıyla. Sonra kişisel alakaya dönüşür. आया। Bundan sonra dedi ki मुनादी लिल ईमान है, Yunadi lil imane. पहले भी
bazı insanlar diyebilirler ki daha önce dahi iman sahibi insanlardan bahsedilmiştir. O zaman imandan sonra iman etmek ne demektir? Kur'an-ı Kerim'den kesin olarak ispat ediliyor ki İslam'ın durumları vardır ve buna rağmen İslamiyet'e davet edilirler ve imanın durumlarını Allah-u Teala summallezine amanu, sonra yine tekrar inanan insanlar vardır. Konu budur. İmanın mertebeleri söz konusudur. Eğer birçok iman edenler vardır, Allah-u Teala'yı görerek kainata iman ederler, sevgi sözlerini söylerler. Fakat bir iman şudur ki munadinin sohbetiyle insana nasip olur. Yahut munasinin sözlerini kabul ederek ona tabi olmakla olur insana nasip. O da bu insanlara yine imana davet ederler. Mümin olduklarını zannediyorlar kendilerini ama diyor ki siz bilmiyorsunuz. Bu siz daha imanda zahil olduğunuzu zannediyorsunuz ama hala daha uyuyorsunuz. Biz sizi uyanmaya davet ediyoruz. Bu iman daha da aydın olur. Allah-u Teala'nın peygamberin itaatiyle insana nasip olur ve hiçbir düşünür, hiç bir kainat üzerinde düşünen ister hayırlı tabiate sahip olursun, Allah'ı sevsin bile o imana ulaşamaz. Peygamberlik vasıtasıyla insana nasip olan. Yunadi lil imanı lazimen, öyle sözler de vardır ki mertebe vardır, imana doğru davet eder, kötüle doğru değil. Fakat bence hiç onun düşüncesi de insana aklına gelmez ki bu neye davet eder. Eğer yalnız munadiyen denseydi her insan zannederdi ki Allah-u Teala'ya zikrine, Allah-u Teala'nın sevgisine çağırmaktadır. Gerçek akla doğru çağırmaktadır. Onun için bu doğru olursa da bu ayetin mefhumu değildir. Bu ayetin gayesi değil. Bu ayetin gayesi budur ki bütün bu insanlar muhtaçtırlar. Yalnız munadinin davet ettiği iman en üstündür. Bakın nasıl bir hayali bir sevgiliyi nasıl birisi sevsin? Eğer ben sevgilimi göremezsem en azından onunla konuşabileyim. O amarelerinden söze girdiydik. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki eğer insan göremezse en azından amarelerini görebilsin. Fakat başkadır insanın görebildiği. Görmek kendisine nasip olsun. Bu iman konusu kemale ulaşır munadinin vasıtasıyla ve munadinin gayesi imanın en yüce mertebeleri ulaştırmaktır. Sonra dedi ki iman edenlerin sesini duyduk ve kibirlendiler. Biz zaten oraya ulaşmışızdır. Öyle dahi olabilirler. Biz gece gündüz sabahleyin her zaman Allah-u Teala'yı Rabbimizi hatırlarız. Bize ne gerek vardır? Bu munadi diyelim. Başlarını eğenler bilirler ki bu en yüce mertebeli insandır. Onlara karşı Allah-u Teala'nın bir muamelesi olur. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisesi çok enteresandır ve tam yerindedir. Adamın birisi fakirane bir şekilde bir insan vardı. Birdenbire geldi, yolculuk yaparak Hadiyan'a geldi ve gelerek namazdan hemen sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a arz etti. Ben biat etmek istiyorum. Mesih Muhammed Aleyhisselam biat etti. Ondan sonra haydi biz gidiyoruz dedi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam evine gitti ve o da yola çıktı. Adamın hesabı senin durumun nedir diye sordu. Otur biraz sohbetten istifade et. Biat etmenin faydası ne burada oturmazsan? Dedi ki biz zaten ermişizdir. O da dedi ki eğer ermişten buraya gelmeye ne gerek vardı? Ben gelmedim, dayak atıyorlar bana üstten. Git biat et diyorlardı. Yoksa bana yaklaşamazsın. İşte munadi ortaya çıkınca onun vesateti araya girmesi kesin olur. Ancak o en azından ermiş idi. Mutlaka hayır vardı. Allah-u Teala onun kalbini kabul etti.
onun kibir de ölmesine mani oldu ve biz zannetti ki ermişsin zannediyorsun fakat git biat et o zaman senin ermişsin. Munadi lil imanının gereği budur. Yunadi lil iman mutlaka munadi edecek. Yoksa insanlar ne bilsinler ki asıl iman nerededir? İman durumunda olanlar için dahi munadi eder. Ve en yüce iman mertebelerine ulaşmış olanları da davet eder. Ve iman dışında olanları da çağırır. Onun için her kim iman ederse bunun anlamı şudur ki daha ilk iman delil imanı idi. Ve delil imanının bir mükafatı olmaz. Tabi bir yoldur. Ateşi gördünüz. Şimdi çık ona inandınız ama ateş diyemez ki ben inandım, gündüz vardır ben inandım bana mükafat ver. Bu olamaz. İlk düşünenler düşündüler, tanıdılar ve cezası şudur ki cehennemden kurtulacaklar ve aynısını dua ettiler. Fakina azabından. Ancak ateş azabından korunmak mı murattır yoksa başka şeylerden mi murattır? O zahir ilaveli sözler munadi vasıtasıyla insana nasip olur. Ve munadi mutlaka çağırır. Bu mahrumluk olmasına rağmen. Çünkü imanın tadını bilmiyorsunuz o ana kadar. Gerçek iman nedir? Nasıl kamil yakine insan ulaşır? Şaibane bir şekilde başını eğiyorsunuz. İlk müşahede imanı idi. Şimdi bu gaybubiyetin imanıdır. Kur'an-ı Kerim'in bu ayetiyle alakası vardır ve yumenuna bil gayb ve yukimuna salata ve mimma razaknahum yunfekun. Sana inanırlar. Bunu dedikten sonra ve ma unzila ileyke ve ma unzila min kablek ve bil ahireti hum yuqinun. Bu her iki konuyu birleştirmiştir. Gayb zikri Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in imanıyla birlikte imanıyla alakalıydı. Ve başlangıçta gaybubiyet söz konusuydu. Resulullah tam olarak Resulullah'ı da tanımazlar. Allah-u Teala'yı da sırlarından vakıf değildirler. Nebuvvet vasıtasıyla Allah-u Teala bizzat açar. Onlara mükafat vardır. Çünkü Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu konu üzerinde çok yazmıştır. Diyor ki gayb durumunda iman etmek mükafat ister. Mükafat gibi hissedilir ama neyin mükafatı? Mesih Aleyhisselatü Vesselam detaylı olarak cevabını vermiş oluyor. Gaybubiyet imanı bütün delillere istinaden olmaz. Burada mükafat söz konusudur. Orada bir saadet vardır. İşte bu müminler vardır. Biz diyorlar ki biz inandık. Bize bir şey ver. Kendiniz için inandınız. Bize ver ne demek? Mutlaka orada bir gayb konusuydu söz konusu ve onu yine inandık. Burada saadet murattır. Bizim saadetimizi kabul buyur. Biz senin uğruna bir Adem'e secde ettik. Onun mükafatını bize ver. Ve mükafat nedir? Fagfir lana zunubana. Ya Rabbi eski yaptıklarımıza hesaba katma. Burada zunubun seyyiatıyla mukabilesi yoktur. Küçük derece ne ve üstün derece ne. İmandan önce bizim hayatımız zulüm durumunda geçmiştir. Birçok günah işledik. Eğer onlar cari olursa biz onlarla birlikte imana gireceksek çok sıkıntılı durumdadır. O zaman necata kavuşamayız. Tövbe söz konusu değil. İman tövbenin ismidir. İman inkılabi bir durumun ismidir. İlk onların ilticası budur. Ya Rabbi biz geldik, eskinin hesabını alma bizden. O zaman Allah-u Teala onlara öğretir. Bunu dedikten sonra ikinci sözü de inanın. Min seyyiati amale imanın. Min seyyiati amalena. Siz eski günahlardan kurtuldunuz ama müstakil günahın alışkanlıkları vardır. Sendeleniyorsunuz. Düşünceler dahi eğri olacak. Birdenbire iman vasıtasıyla doğru olamaz bunlar.
Onun için Ya Rabbi dua edin. Ya Rabbi bizim eski zaaflarımız günaha neticelenirdi. Biz inandık. Eğer yine sebep devam ederse bizim için necat yoktur. Ya Rabbi bizim zaafımızı uzaklaştırmaya başla. Murat budur. Birdenbire zaaflar uzaklaşmazlar. Ölünceye kadar, bütün ölüme kadarki silsile, imandan sonra ıslah söz konusudur. Ölünceye kadar bu devam edecek. Ya Rabbi bizim kötülüklerimizi uzaklaştır ve müminler bilirler ki bir müminin peygamberliğinden alt derecedeki olan bir insanın tam olarak her kötülükten uzaklaşması mümkün değil. Onun için Ya Rabbi bizim her eski durumumuz eskisinden daha iyi olsun ve eskiden günah yaptıranlardan bize necat ver. Ve sen öldüreceksin. Ölünce sen karar vereceksin. Bizim elimizde değil. Onun için ne kadar yaşımız varsa o kadar yaş mutlaka ver. Bizim seyyelerimiz o kadar yok olmuş olsun ki senin katında bizim amelimiz hayırlı insanların amelleri gibi olsun. Onlar gibi hayır yapma kuvvetini elde edelim. O zaman bizim durumumuzu daha pak değişiklikten dolayı, seyyiattan uzaklaştığımızdan dolayı pak insanlar arasına bizi yaz. Senin katında ebrar olarak sayılanlar, hayırdan bağlı olanlar, onların zaafları üstün silinmiştir, üstün çıkmıştır onların güzellikleri. Geri kalanı inşallah Teala yarın. Euzu billahi